Уӕ хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфиры информацион рауагъд абон, студийы Биазырты Стелла. Цыбыртӕй абоны рауагъды. Уыдон сты не дасдзинады гаранти. Барадхъахъхъӕнджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Цхинвал ӕппынӕдзух ивы, уынгты хӕрзарӕзтад ис йӕ тӕмӕны. Фӕбӕрӕг сты тыхджындӕртӕ. Къостайы хъӕуы уагъд ӕрцыд турнир шахмӕттӕй. Абон нӕ бӕстӕйы нысан кӕнынц милицийы кусӕджы бонӕй. Уый нысанӕн киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд цытджын мадзал. Хатт дзы райстой президент Гаглойты Алан, Уӕрӕсейы минӕвар Хуссар Ирыстоны, министртӕ ӕмӕ хицӕн куыстуӕтты разамонджытӕ, мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ, барадхъахъхъӕнӕг органты ветерантӕ. Цытджын ӕмбырды банысан кодтой республикӕйы барад ӕмӕ фӕтк бахъахъхъӕныны фӕдыл кадрты профессионалон ӕнтыстытӕ, стӕй ветеранты хайбавӕрд. Къорд кусӕджы райстой паддзахадон хорзӕхтӕ ӕмӕ радон цинтӕ. Милицийы кусӕджы боны цытӕн цытджын ӕмбырд райдыдта тырыса рахастӕй. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы гимнты фӕстӕ арфӕйы ныхӕстимӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн загъта мидхъуыддӕгты министр Мамиты Эрислав. Йӕ раныхасы банысан кодта барадхъахъхъӕнджыты хъӕбатырдзинад паддзахадон ӕмӕ ӕхсӕнадон ӕдасдзинад сифтонг кӕнынмӕ сӕ зынгӕ хайбавӕрд. Поздравляю весь личный состав органов внутренних дел и наших ветеранов с профессиональным праздником. Благородная миссия служения Отечеству была и остается нелегкой во всем мире и во все времена. Правоохранительные органы на протяжении долгих лет осуществляют деятельность по охране правопорядка и законности, обеспечивая защиту прав и свобод человека и гражданина. Обеспечение государственной и общественной безопасности – основная задача, которая возложена на каждого из нас. Мидхъуыддӕгты министрады сӕргълӕууӕг сӕрмагонд хъусдард аздӕхта министрады кусджыты хъӕбатырдзинадмӕ, кӕцы равдыстой Хуссар Ирыстоны ныхмӕ гуырдзиаг ӕфсӕддон агрессийы рӕстӕджы. Многие сотрудники отдали жизнь, защищая Родину, честь и свободу нашего народа. Их имена навсегда вписаны в историю республики и останутся примером патриотизма. Йӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибардзинады тыххӕй хъӕбатырӕй чи фӕмард, уыдоны рухс нӕмттӕ ссардтой иу уысм ӕмырӕй алӕугӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан раарфӕ кодта абоны бӕрӕгбоны хъайтартӕн, банысан кодта барадхъахъхъӕнӕг органты фыццаградон бынаты Республикӕ Хуссар Ирыстоны сабыр царды. Президент сын сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодта уагдоны кадджын истори, кӕцы рацыд рӕзты вазыгджын фӕндагыл. Уважаемые товарищи, сотрудники и ветераны органов внутренних дел, дорогие друзья! Искренне поздравляю вас с профессиональным праздником. В этот день мы с особым чувством признательности чествуем тех, кто стоит на страже закона и правопорядка. Ваша служба – это фундамент безопасности и спокойствия нашей республики. Ӕнцон куыст нӕй, фӕлӕ уынӕм абон республикӕйы горӕты дӕр, районты дӕр уӕ фӕрсы сабырдзинад ис. Гаглойты Алан банысан кодта мидхъуыддӕгты министрады кусджыты сӕйраг тых кӕй ис закъон карзӕй ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы. Уӕ куыст у республикӕйы ӕдасдзинад ӕмӕ сабырдзинады бындур, загъта президент милицийы кусджытӕн. Стабильность и правопорядок – это не просто основа безопасности, это необходимое условие для любого созидания. Там, где царит законность и спокойствие, развивается экономика, реализуются масштабные проекты. Каждый ваш успех в защите правопорядка – это прямой вклад в благополучие и прогресс всей Южной Осетии. Йӕ раныхасы ма президент банысан кодта мидхъуыддӕгты министрады ветеранты хайбавӕрд республикӕйы стабилондзинад ӕмӕ ӕдасдзинадмӕ ӕмӕ сын сӕ традицитӕ абон дӕр дарддӕр кӕнынц кусджыты ног фӕлтӕртӕ. Тынг уӕззау рӕстӕджыты сӕрты фӕхызтысты ӕмӕ стыр фыдбылызтӕ дӕр уыдис, рох никӕй ницы нӕу. Фӕлӕ дысӕсгомджынӕй рахызтыстут ӕмӕ уын уӕ хъуыддаг, сӕ хъуыддагӕн бындур сывӕрдтат. Ӕви куы фӕсудын кӕны ахӕм арфӕйы миййаг. Бӕрӕгбоны паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодтой къорд кусӕджы. Президент бафыста радон цинтӕ раттыны бардзырдтӕ дӕр. Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинад, барад ӕмӕ фӕтк ӕрӕвӕрынмӕ сӕ хайбавӕрд ӕмӕ бирӕ азты ӕнувыд службӕйы тыххӕй барадхъахъхъӕнӕг органты сгуыхт кусӕджы ном лӕвӕрд ӕрцыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ахуырадон ротӕйы командиры инструктор Гуыцмӕзты Юрийӕн. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад ӕмӕ территориалон ӕнӕхъӕндзинад хъахъхъӕныны хъуыддаджы цы хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕнувыддзинад равдыста, уый тыххӕй Мӕлдзыгаты Алексей хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг-ы майданӕй. За службу на страже мира майданӕй та хорзӕхджын ӕрцыд мидхъуыддӕгты министрады Цъинагары хайады сӕргълӕууӕг Елойты Родион. Афтӕ ма ацы бон къорд кусӕгӕн радтой уӕлдӕр цинтӕ. Милицийы булкъоны цинтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты Хӕбӕлаты Дмитрий ӕмӕ Арарат Саркисянӕн. Управленийы сгуыхт ветерантӕн та лӕвӕрд ӕрцыдысты майдантӕ, схорзӕхджын сӕ кодта министр Мамиты Эрислав. Медалью «Ветеран МВД» награждается полковник милиции в отставке Парастаева Аза Павловна. Ребята, знаете, мы проработали в очень тяжелые времена. Хуссар Ирыстонӕй адджындӕр мӕ хуыздӕр бӕстӕ никуы ис. Зонгӕ кӕнут, цӕрынӕй чи бафсӕды киуӕ. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Юрий Гади банысан кодта Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинады тыхты иудзинад. В этот праздничный день хочу выразить искреннюю благодарность каждому из вас за непростой труд, за вашу преданность делу, ответственность и стойкость. За то, что в любой ситуации вы остаетесь верны долгу и присяге. В соответствии с приказом председателя Комитета государственной безопасности разрешите вручить медаль за содействие в обеспечении безопасности государства генерал-майору Мамиеву Эриславу Христофоровичу. Милицийы кусджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта генералон прокурор Собаты Григорий дӕр. В этот знаменательный день разрешите мне от имени коллектива Генеральной прокуратуры и от себя лично выразить вам глубокую признательность за нелегкий, но такой важный труд. Ваша работа – это щит, который защищает покой граждан. Низкий вам поклон за ваш труд. Пусть в вашей жизни будет как можно больше спокойных дней, а вы сами всегда возвращайтесь со службы с добрым здравием. С праздником, с Днем милиции! Мадзал фӕцис мидхъуыддӕгты министрады архайд ӕмӕ лӕггӕдты тыххӕй паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы сӕрмагонд репортажӕй. Уый фӕстӕ уыд бӕрӕгбонон концерт, бацӕттӕ кодта культурӕйы министрад. Плетьяна Кокойты Анжела, Куыдзиты Азӕмӕт, Владислав Пащенко, информаци рауагъдавон. Милицийы кусӕджы боны цытӕн президент Гаглойты Алан фембӕлд ацы профессийы кусджыты иу къордимӕ. Банысан сын кодта сӕ нысаниуӕг республикӕйы сабырдзинад сфидар кӕныны хъуыддаджы. Загъта сын ӕнтыстытӕ сӕ вазыгджын, фӕлӕ ахсджиаг службӕйы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны цымыдистӕ хъахъхъӕныны хъуыддаджы. Сӕрмагонд цинтӕ радта мидхъуыддӕгты министрады кадджындӕр кусджытӕн, афтӕ ма паддзахадон хорзӕхтӕ дӕр. Милицийы боны цытӕн барадхъахъхъӕнджытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта органты кусджыты сӕрмагонд нысаниуӕг барад ӕмӕ фӕтк бахъахъхъӕныны, ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад, стӕй паддзахады цымыдистӕ хъахъхъӕныны хъуыддаджы. Алчидӕр ӕй хъуыды кӕны, нӕ республикӕ арызт куы рцыд, мӕнӕ нӕ историйӕ Советон паддзахады нӕ пырхы хъуыддаджы фӕстӕ, уӕд абоны боны онг нӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ слӕууыдысты адӕмы барты сӕрыл ӕмӕ абоны боны онг ӕххӕст кӕнынц фӕсивӕдзон хъуыддаг. Чифӕнды, цыфӕнды куы дзура дӕр, алчидӕр алцыдӕр уыны. Сӕрд нӕ фыдбылыз нӕ вӕййы ӕвӕццӕгӕн. Уӕддӕр милицӕ куыст кӕй кӕны ӕмӕ абон республикӕйы сабырдзинад кӕй исы, уый мӕнмӕ гӕсгӕ алчидӕр уыны. Ӕви у уӕ заслуга срахонын байдайынц? Ӕви Сымах хъахъхъӕнут барад ӕмӕ фӕтк, ифтонг кӕнут не мбӕстӕгты ӕдасдзинад, уӕззау рӕстӕджы фыццаг ӕрбацӕут ӕмбӕстӕгтӕм, банысан кодта президент. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныг загъта барадхъахъхъӕнджытӕн сӕ уӕззау ӕмӕ бӕрнон куысты, сӕ профессионализм ӕмӕ ӕнувыддзинады тыххӕй. Сӕ сӕрӕддӕр адӕм сымахыл бафтаугӕй нӕ хъуыддӕгтӕ сындӕггай размӕ цӕуынц, мӕнӕ министрадмӕ цы хъуыддӕгтӕм бӕлӕгъ мӕ иу хатт ма мӕнӕ министрӕй райдайгӕ ӕтӕнӕуӕгдӕр кусӕг июнг ӕнтыстытӕм куыд уӕддӕр дӕр адӕмы ууӕнк сымах фесафат, нӕ размӕ цы кусджытӕ бындур сӕвӕрдтой ветерантӕ кӕй фӕхонӕм, уыдон уыдонӕн дӕр сӕ фыдӕбон зӕгъӕлы сымах фӕнӕ Стыр хӕстӕ иу разы фӕлӕуынӕн, кӕй сыл ӕххӕссут, кӕй сӕххӕст кӕнут, ма мӕхи номӕй дӕр, нӕ республикӕйы цӕрджыты номӕй дӕр стыр бузныг фӕнды зӕгъын уӕ фыдӕбоны тыххӕй мӕ уӕ номӕй, абон иуылдӕр не ртымбыл стӕм, фӕлӕ уӕ номӕй курӕг уӕ дӕн, бузныджы ныхӕстӕ дӕр, арфӕйы ныхӕстӕ дӕр алчидӕр йӕ подразделение личный составмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Гаглойты Алан ма банысан кодта мидхъуыддӕгты органты рӕнхъыты сылгоймӕгты службӕ. Уыдон намысджынӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ хӕстӕ нӕлгоймӕгтимӕ иу ӕмвӕзадыл. Хуыздӕр афицертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хӕрзиуджытӕй ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Хӕрзиуджытӕ сын радта президент йӕхӕдӕг. Служу Отечеству. Афтӕ ма хорзӕхтӕ дӕттыны церемонийы рӕстӕджы милицийы кусджытӕн лӕвӕрд ӕрцыд радон цинтӕ. Служу Кӕронбӕттӕны Гаглойты Алан милицийы кусджытӕн ноджыдӕр раарфӕ кодта сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ мидхъуыддӕгты кусджытӕ дӕр бузныг загътой президентӕн йӕ хъусдарды тыххӕй. Бязырты Стелла, Коцты Аида, Туаты Давид, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Хорз боныгъӕдтӕй пайда кӕнынц фӕндагаразджытӕ дӕр. Ацы бонты ӕрывнӕлдтой горӕты цыппар уынгыл асфальт ӕвӕрынмӕ. Арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы кӕронмӕ фӕуыдзысты. Цхинвалы ноджыдӕр фӕзындзӕн фараст хӕрзвадат ӕмӕ капиталонӕй цалцӕггонд уынджы. Горӕты уынгтыл азылд нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Абон Цхинвалы асфальт ӕвӕрын райдыдтой Дзугаты Георгийы номыл уынджы. Кусӕгон къордтӕ райсомӕй сты сӕ бынӕтты. Асфальтмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ фесты дыууӕ бонмӕ. Абон уынгыл сӕвӕрдтой асфальты фыццаг фӕлтӕр. Дарддӕр кусджытӕ ацӕудзысты Кочысаты Розайы уынгмӕ. Мы планируем положить асфальт в течение 2-3 дней. Дальше мы переезжаем в район Шанхая на улицу Чернышевская. Там также планируем положить асфальтобетонное покрытие и переехать оттуда уже на улицу Железнодорожная в район Малого Шанхая. Это вот перечисленные 6 улиц, которые в ближайшее время до конца недели мы положим асфальт. Уымӕй размӕ асфальты фыццаг фӕлтӕр сӕвӕрдтой Бушы уынджы фыццаг фӕзилӕн ӕмӕ Галаты Барисы уынгтыл. Иннӕ фадгуыты дӕр дарддӕр цӕуы хӕрзарӕзтадон куыстытӕ. На трех улицах на сегодняшний день продолжается подготовка также к укладке асфальта, в том числе это отсыпка дорожного полотна, укладка бордюра, установка опор освещения. Столицӕйы уынгты бындурон арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр тагъд рӕстӕджы фӕуыдзысты кӕронмӕ. На день проблем по поставкам материалов у нас нет. Завод запустил производство брусчатки под наш заказ. В ближайшее время выпустят, мы завезем на объекты, будем продолжим установки брусчатки на тротуарах. Бордюр завезен полностью, все опоры освещения завезены полностью. И при таких же благоприятных погодных условиях мы надеемся не выйти из графика и завершить все 9 улиц, предусмотренные инвестиционной программой на 2025 год. Уынгты хӕрзарӕзтмӕ хауынц зӕххы бын коммуналон хӕххытӕ баивын, дыууӕ фӕлтӕр асфальт сӕвӕрын, тротуартӕ, зазбӕлӕстӕ ныссадзын, электроэнергийы зӕронд цӕджындзтӕ раивын ӕмӕ фӕндаджы змӕлынады нысӕнттӕ сӕвӕрын. Четкъоты Регина, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд. Абон. Цымыдисон ӕмӕ ирд концертӕй Знауыры районы администрацийы культурӕйы хайад барухс кодта Ленингоры районы цӕрджыты. Концертон программӕйы фӕлгӕтты ма бабӕрӕг кодтой ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ бакодтой Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕн. Уый фӕдыл бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Знауыры районы администрацийы культурӕйы хайад концертон программӕ ахаста Ленингоры районмӕ. Организатортӕ ленингойрӕгтӕн лӕмбынӕг ӕрдзырдтой сӕ районы цардыл, цӕмӕн хуыйны Знауыр, кӕй дзы ис хъӕздыг культурон цыртдзӕвӕнтӕ, фермерон ӕмӕ хъӕрмуатон хӕдзарадтӕ. Банысан ма кодтой, спорты дӕр сын кӕй ис хорз ӕнтыстытӕ. Район назван в честь известного революционера, патриота Осетии, героя гражданской войны Знаура Заурбековича Айдарова. Наш район занимает важное место в экономической жизни нашей республики и прежде всего в сельском хозяйстве. Здесь сильны традиции виноградарства, выращивания фруктов и овощей. Концертон программӕйы хайад райстой районы кафты ансамбль Ныфс, Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Тасойты Ирбеджы къухдариуӕгадӕй сыххӕст кодта цалдӕр кафты. Зарджытӕ ма сыххӕст кодтой Александр Тхелидзе, Къӕбулты Анна ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Сиукъаты Анзор ой райгуырӕн бӕстӕйыл сыххӕст кодта йӕхи фыст зарджытӕ. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртаз бузныг загъта знауырӕгтӕ сын ахӕм тӕлмӕнтӕ кӕй балӕвар кодтой, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлтты фӕрцы ӕнгомдӕр кӕй кӕнӕм. Схорзӕхджын ма сӕ кодта бузныджы гӕххӕттӕй дӕр. Машы хорздзинад нӕ районтӕн хӕссӕм кӕрӕдзимӕ. Ма бон мӕнӕ куыд цин кӕнынц Ленингоры район, афтӕ Знауыр дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсджын ӕцӕгӕй Ленингорӕй нӕм ӕрсӕуджысты сывӕллӕттӕ. Мӕ мах дӕр рӕсугъд джахӕй сымбӕлдысты. Ноджыдӕр стыр бузныг мӕн абон асадчы тыххӕй дӕр, Тегизович, кӕй ныр сымбӕлдыстут, афтӕ рӕсугъдмӕ джабӕх. Прекрасный коллектив, прекрасные артисты, которые подарили нам неимоверные эмоции, своим показывая высокий талант, высокий профессионализм. Спасибо им за это. Нас объединяет одно – дружба сердец, вот это тепло, которое вы нам, дорогие, подарили. Поэтому вот это благодарственное письмо вам, вашему коллективу. Знауыры районы администрацийы къухдариуӕгадимӕ кусджытӕ бабӕрӕг кодтой Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзар дӕр. Бакодтой сын зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр алыхуызон адджинӕгтӕ ӕмӕ дыргътӕ. Стыр бузныг уын, Алан Тамазович, кӕй нӕм барӕвдыдтат нӕ сывӕллӕттӕ, кӕй нӕм ӕрцыдыстут ахӕм стыр фӕндагыл. Ныфс мӕ ис, мӕ алы хатт дӕр ахӕм визиттӕ не хсӕн, нӕ районты хсӕн уыдзӕнис арӕхдӕр, мӕ арӕхдӕр надӕн кӕрӕдзийӕ кӕрӕдзимӕ тынгдӕр мӕ адджынӕй дӕр бацӕудзысты. Отаты Алена, Остаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы шахмӕттӕй уыд сывӕллӕтты традицион республикон турнир. Хайад дзы райстой 30 скъоладзауы столицӕ ӕмӕ республикӕйы районтӕй. Ӕртӕ хуыздӕр уӕлахиздзауӕй дыууӕйы уыдысты чызджытӕ. Фӕбӕрӕг сты кармӕ гӕсгӕ хуыздӕр хъазджытӕ ӕмӕ районы иннӕ хуыздӕр хъазджытӕ дӕр. Цхинвалы районы Къостайыхъӕуы уагъд ӕрцыд цыппӕрӕм сывӕллӕтты турнир шахматтӕй. Хетӕгкаты Къостайы мемориал зӕгъгӕ ахӕм номимӕ. Ерыстӕ уагътой шахматты федераци ӕмӕ Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы разамынад. 10 сывӕллон нӕм хъазы, иууылдӕр тыхджын игроктӕ сты. Сӕ хъазт азӕй азмӕ тыхджындӕр кӕны. Ӕмӕ ма хорз ӕви у, фӕлӕ мӕнӕ ерыстӕ нӕм кӕй сӕвӕрмӕст горӕты нӕ, фӕлӕ районты дӕр, республикӕйы районты дӕр. Мӕн дарддӕр дӕр кусджыстӕм афтӕ, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕн фадат уа ӕнӕхъӕн республикӕйы хайад исын ерыстыл ӕмӕ сӕ тых уӕлдӕр кӕнын. Турниры хайадисджытӕ ӕмӕ уазджытӕн радзырдтой Хетӕгкаты Къостайы биографи, литературон бынтыл ӕмӕ ирон нывкӕнынады аивадмӕ цы хайбавӕрд бахаста, уыдӕттӕ. Ерыстӕ ӕрӕмбырд кодтой ӕвзонг шахматисты Хуссар Ирыстоны алы къуымтӕй. Шахматтӕм сӕ ӕртӕ азы. Мӕн шахматты мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы шахматты хъӕр размӕ хъуыды кӕнын ӕмӕ соперникы худтыл дӕр хъуыды кӕнын сыросӕвджынис. Ӕрвылазон турниры нысан у фӕсивӕды интеллектуалон хъӕзтытыл цайдагъ кӕнын. Организатортӕ тырнынц, цӕмӕй дӕснытӕ сӕ фӕлтӕрддзинады ӕвдисой ӕрыгон шахматисттӕн ӕмӕ парахат кӕной ацы хуызы хъазт. Мы будем продолжать играть в шахматы, будем играть по всему миру, продолжать спорт шахматов и, надеюсь, станем чемпионами или гроссмейстерами. Мне больше всего нравится эндшпиль, потому что там можно сразу повести нескольких ферзей и поставить мат королю. Турниры уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Ерысты фӕуӕлахиз Чилӕхсаты Вадим. Дыккаг бынат бацахста Тыбылты Алана. Ӕртыккаг та Уаниты Валерия. Алы кары категорийы хуыздӕр хъазджытӕ систы Плиты Бибо 12 азы онг ӕмӕ Бекъойты Владимир 10 азы онг. Районӕй хуыздӕр хъазӕг ссис Мӕлдзыгаты Хасан. Турнир ахицӕн хӕларадон адджын фынгӕй. Тыбылты Эльвира, Джиоты Оксана, Владислав Пащенко, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ ныр та базонут, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн хур боныгъӕд. Къуайсайы бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 8. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 16 градусы, ӕхсӕвы та 9. Знауыры районы бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 6. Ленингоры та бонӕй уыдзӕн 17 градусы, ӕхсӕвы 8. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 8 градусы, ӕхсӕвы 8. Сымах кастыстут информацион рауагъд абонмӕ, студийы уыд Биазырты Стелла. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.